Hello, kalang mite ho, nabonchauvin nilhah pha. Meijam Media Breaking News na ngaikhom kit taute. Government in tukum nunga lhang ho, dongma neilou ho, December kah a dongma nei tete diuvin deadline ahin pe tan ahi. Koitabang nunga gollhang ho, December kah a dongma neilou akimatdoh ahile, ahinkho a songkul tang dingin Law Minister pan phondohna ahin nei tan ahi. Vetsahnan hiche video hi ana veu hite. It's either you get a partner or you leave this country. Your singleness is affecting the economical growth of our nation. Dongma kanei lou man a nei mat got. Achainan, koitabang December kah a dongma neilou aum kha ahile, hung kiman jing ding ahin. Hijeh chun nunga gollhang ho December kah a dongma kimu jou lou aum ahile, dongma marup ahung kisemin, anoiya kipe phone number a hin nahin contact thei u ahi. Thusoh hichan chun akichai tai. Koitabang thusoh aban ngai be nom hon, Meijam Media channel hi subscribe nabol cheh u hite. Mangpha.